Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Masih berjumpa lagi dengan Jujung Kicau ya. Di sini kita akan mengajari pikat atau memikat di tempat yang lapangan seperti ini ya. Ini lapangannya seperti ini ya. Nah, posisinya di pinggir rawa ya. Belum ada suara burung kutilang liarnya, belum ada ya. Nah, di sini kita membawa pikat pikat kita ya, pikat yang biasanya untuk mikat, dan ini burung ajaran ya, yang dapat mudah hutan. Jadi ingin menjadikan kutilang pikat atau untuk dibawa mikat seperti itu, kita rutin bawa burung ajaran dibawa ke hutan ya. Jadi ketika kita memikat, dia ajarin kebiasaan dibawa di hutan. Oke, langkah pertama kita akan menggunakan ranting. Posisinya sudah di tempat semua ya. Kita memakai ranting seperti ini ya. Kita lupa bawa pulut karena pulutnya dipakai oleh kawan tadi siang. Dia meminjam karena burungnya lepas ya. Nah, jadi dia pakai pulutnya ya. Jadi kebetulan di sini saya nggak pakai pulut ya, jadi mengandalkan cengkram kalau ada hutan burung kutilang liar. Di sini kita siapkan atau tangkringannya ya. Nah, tangkringannya seperti ini ya, untuk pikat kita ya. Soalnya burung pikat kita ini untuk ranting sebenarnya, karena disebabkan pulutnya nggak ada, kita mencoba untuk cengkram ya. Itu kalau ada musuh atau burung kutilang liar ya. Saya akan naruh di belakang situ ya. Oke, yuk. Gitu ya, kita siapkan dulu ya. Oke, lanjut ya.